Лъала гьаб исана по поручению президента бахъан цӀи законопроект, 1 июня Госдумалда утвердитьги гьабуна, закон о бесплатной газификации. То есть росулъе, газопровод росулъе бачӀараб бакӀалда бесплатно подключить гьаризе за счёт газовых компаний бесплатно жив-жив чиясул рокъо-рокъо газ бачин. Естественно, рокъолъул кӀалтӀе бачун жани, естественно, гӀарац кьезе ккола, а рокъолъул кӀалтӀе бачине тӀадалъун гьабун буго нилъер газовикацха, къокъо бицани, я опять-таки хӀукумат гӀарацги ругел тун ва бергьарчи вукӀина хъува жакъа щулбе гьаниги. Гьеб закон буго, в принципе, гӀадамазе бигьалъи гьайзилун бахъар законги, уни нужеда рихьунатиру выступление президент России Путин, выступление гъосие кьолелъул суалалги, 300-ги 400-ги тысяч жодой газ бачун унев вугилан гӀадамазул жалобайги раккун, гьелъ принимать гьабураб законги буго. И нилъер гьани, нилъерги буго практически 10 населённый пунктал ускӀо жани щвараб газ бугеб населённый пунктал буго. Гьелъ гьаракьалда бачинчӀун хутӀара авалади рукӀаниги, рукъал рукӀаниги, гьезие газ бачинлъи гӀолон нилъее бичӀчӀизайзе МахӀамуд вачӀун гьани, и опять-таки айла дальнейший уже хӀалтӀи нужеца гьабунани гӀадамазе бигьалъила. ГьабичӀони гьеб нужер яхӀ-намусилги айлах, гьелда тӀаги. АлхӀалци бицана, постановление букӀинги, гьеб уже Госдума принимать гьабун бугебги. Ну, гьабсагӀаталда дун специально вачӀун вуго дица попросить гьавуна, гьасда ракӀарилин нужин абун. Гьеб вопрос касаться гьабула только газифицированный росабазда. Гьанже гьабсагӀаталда доб ине бугин нилъеца гьелъул отдельно нужеца информация кьелица, цоги росабазул газификациялъулха. Вот, гьабсагӀаталда кинабго газифицировать гьарун нужер гьаниб 10 росу буго. Вот, Хунзахъгиха кӀиго росу гьабзабатлъи ун буги, Гьарани, Гьеничолъги, и ГӀубудаги, Тобагузулан кколо, цинги докӀияб росугиха. Вот. Вопрос буго, по каким-то параметрам, ну, недоработка гьаричӀо хутӀарал. Внутри сельский бачараб газопроводе ишха, нужер сетал ура. Ну, цо определённый минабазде, определённый улицабазда гьабичӀого хутӀун. Не дошли. Или гъол, ну, по проекту уже гъол балеб мехалъ, кӀиго-лъабго сон балелъулха, гъозаб нагъжани цо улица гьадин инаб бугонаниха, гьелъул ахиралда цӀиса минаби ралугъ. Вот, гьагъарида бакӀалде щвечӀого хутӀараб домовладениезе, минабазеха, гьеб газовая труба до границы, бугоха, гӀадамал гъо мекъи бичӀчӀуна буго, до границы земельного участка. Ну, кинаб гъов гьабиз кколеб? Гъоб, конечно, нижер дагьаб гурони хӀалтӀухъабиги гьечӀого, жиб-жиб росулъеги рачӀун, и проблема буго нижер лъабго хӀалтӀухъанги гьечӀого, нижер организациялаха пока заниматься нижеда бажаруларо. Гьеб буго, нилъецаги глава республикасги нужеда тӀад бухьинабуна, обязать гьарун буго нужеда заниматься гьаризе. И во-вторых, нужее бигьаги буго, щай гурелъул нужеда щиб улица бугеб, щиб улицалъул бачун гьечӀеб, щиб улицалда рагӀалде щун гьечӀеб хъали, нужеда лъалелъул конкретно. Къойго нуж росулъ рукӀунелъул, ниж гьаниб моцӀи жаницана гьашаниги, яги щвечӀониги рукӀунха. Вот, в общем, улицалъул, мисалалъе, гьале гьаб Столтехъ улица, доб рагӀалдасан где-то, глава вугеб Сезан цӀарал лъаларел тӀасалъугьанаш, гьаб Сезан труба бачӀун буго, гьанирги гьал бакӀалтехъанчи минабилъунха образу. Гьале гьаб щуги бакӀалде, гьавуги бакӀалде уже щун гьечӀо труба. Вопрос буго, гьагъаб отрезок трубалъул лъезе кканани, бачине кканани, ва бесплатно бачуна буго восстановление рекъон. Щиб гъолъие абизе кколеб? Обязательно гьав крайниясул, бокьани гьанив вугесул и так далее, гъозул букӀине ккола домовладениеха. Домовладение батичӀони, цо гьадинан нижер совещание букӀана четвергалъ, цо-кӀиго рукъги там цо жо рекӀинеги гьабун, но правоустанавливающий документ. Зелёнка. Зелёнка на землю и зелёнка на домовладение обязательно. Гурони, гьагъаб программалда гьоркье кколаро. Гьагъав ахиралда вугес букӀаниги, гьаниб кӀиго-лъабго асбаб хехго гьабизеги гьабун, цингиги гъос кьезе кколеб заявкаги буго, копия гъоз документазулги руго. Гъол, конечно, нижеца нижер росулда ракӀаризе ккола, нижер организация, нижеца до 21 сентября гьеб успеть гьабуралха, нужерго росдай гъоб къваригӀун батанани, непосредственно это заниматься гьаризе ккола, до 21 сентября весь материал нижеца сдавать гьаризе ккола. И по Хунзахскому району нижер хӀалтӀухъан МухӀаммад Гьатаев гьав вукӀине вуго ответственный, гьасухъе кьезе ккола кинабго документацияги, кинабго дошиб нужеца. КъваригӀараб бакӀалда информация дошиб нужер къваригӀанани, дир телефонги телица нужехъа, МухӀаммадил телефонги тезе тела. Вот, гъо постановление кинаб жо гьанибги батила, сайталдаги ратила, ва нужехъеги рачӀун ратизе ккола. Вот, гъолги цӀалун, цо грамотный къайдалда гъачӀо гьабунани, ну, кӀудияб кумек буго. Дица мисал бачина, мисалалъе, гьадаб гъва гъоркьа буго хъулза. Нилъер жакъа бицун вукӀараб, гостиница бараб гьечӀо багӀараб, кӀудияб гостиница. Ва бищунда гӀадамаца жидецаго бачун буго, гъодин бачарал, включить гьаризе бегьула гъобха, но всё-таки уже бачун бугелъулго газха. Ну, гьанисан органал рачӀун гъоб бачараб дила, гъоб оформить гьабун бугин абун, нилъего проблема гьаричӀого бачинчӀеб бакӀазул къваригӀуна. Гъолъул схемаги ккола, например, гьале гьаб цани схематично щиб гьабун буго, гьале гьаб улицалсан инаб бугони аб, гьабалда рагӀалде кӀиго миналде бачӀун буго, например, мисалалъе чӀищ. КӀиго миналде бачӀараб батана, гьаб буго уже узаконенный газопровод. Вот. Дальше уже схематически ине ккола. Нилъеца щиб ккола, улица такая-то, номер такой-то, газифицированное домовладение, лъил бугеб гъосул фамилия, имя, отчество. Гьаб схемалда бахъизе ккола. Гьаниб цинги чан метр бугеб борцизе босун, гьалъулги метраж лъазе ккола нилъеда. Гьале газ бугеб трубалъул метраж гъо схемалда бихьизе. И дальше на начало улицы ищ, МухӀаммад? Ну, на начало улицы вукӀа, на середине вукӀа, бакӀалъ гьечӀо. Не, гьеб хадуб газ щвараб бакӀалъул расстояние лъаз ккола. Обязательно. Щвараб бакӀалъ щвезе кколеб бакӀалъ. Ну, щвараб бакӀалъ щвезе кколеб бакӀалъ. И отдельно гъо щвараб бакӀалъулги метраж лъазе ккола. Щайгурелъул гъобе заявка кьураб мехалъ, гъоб бихьизабизе кколелъул. Ну, заявкалъулги бланкал, копияби и так далее, на той неделе нужехъе щвезарила. Нужехъ рачӀана. Самый рачӀана. Заявки и договора. Бищун дошибараб жо буго, гьабсагӀаталда чӀезе кколеб жо буго, гьел зелёнкабиги узаконить гьабун, конечный домовладение. Зелёнка гьечӀони гьавуларо. Гьабула. Земельный участок гьабизе букӀин ккола. Земельный участокалъулги рукъ. КӀиго. КӀиялъул. Так, заявка лъица кьезе ккола, гьав хозяинас ищ? Хозяинас. Хозяин, хозяин. Хозяинас, дов рагӀалда вугев хозяин, бокьани бачӀунеб бугев хозяин, гъо метражги рикӀкӀун, рикӀкӀун щибха, гъо чияс кьезе ккола, щиб гъосул рукъалде ас, гьиндир рукъалде ас кӀвещизегӀан, до границы моего участка газ бачин. Не каждый хозяин. Схема утвердить лъица кколеб? Или конец стунишун. Конец лъугӀулатин. Цо чияс, ну, смысл конец, гьабунаха, допустим, крайний кьунани, гъоб жо гьаларищха, гъоб жо кӀила. Допустим, бакьулъуги кьуна, досул гъодиги бачина, хадув жоясаги гъоб пакет документ гъоб Гьаб крайний субос ккола обязательно. Щайгурелъул гьаниб труба бачӀанани, гьаб регистрация гьечӀонаниги, доб выписки по хозяйственникиниги нужеца кьурабго, гъозогъобиги дошиб оформить гьезие бачаниги бачун ваха. Гьаси обязательно гьаб труба бачине. Ну, гьедин ритӀар, ну, къватӀал ани рукӀунатлъуха. Ну, гьетӀарал рукӀани, щиб, поэтому къватӀ, улица назад. Схема лъица утвердить гьез кколел? Утвердить гьез ккола. Кколар, просто ну, гьеб приложить гьез ккола. Балайцо приложить гьез ккола, утвердить гьез кколеб батани, дополнительно нижеца лъазабилин нужедаха. Ну, гьанив жеги вачӀиниги вачӀин, уже кумек гьаруматани цадахъги виччина. Ну, дида лъалиса цӀикӀкӀараб лъалиги ратулъул гьанир. Гьале МухӀаммад специалист вуго по политехнологии, цингиги. Вот все эти вопросы, конечно, нилъеца сообща гьабилин къваригӀун жого, сжатые сроки. Проблема букӀине жо, конечно, досундул. Вот зелёнка будет. Зелёнка, да, да, да. Зелёнказулха. До 1 сентября обязательно кьезе ккола. До 21-го. До 21-го. До 1-го бачӀун. Ну, гъодинаб буго, до 1-го иш бачӀун нужехъе. Но нижеда абураб жого до 21 сентября. Ну, нижер гъура аккумулировать гьаризе ккола нужеца гъол до 21 сентября. Нужеца цин гъочагӀазул заявка босе. Биччазе бегьаниги, бегьичӀонаниги заявка босун хӀадурун те доб конечный сумма. Гъоцазулги босе бегьулеб нужеца. Во-первых, нужер план по зелёнкабазе гьечӀищ гьанчи ахӀи бугелъул, кадастровый и так далее, гъолъул бугелъул, гъолда выиграть гьабураб нужха. Во-вторых, гьаб досундаги гъол конечный обязательно гьалги тӀамизе нужеца зелёнкаби гьаризе, гьабизе кколин аби гъузе кколарин абуге гъузе. Киназул жаниб бачин ккани, по-любому гьес кколлъил гъо. Гъолъул гьадин жо бугоха, гъоб генплан гьаниб гьечӀила жеги утвердить гьанин абун, хутӀараб баларуги бакӀазул мужарани генпланал. Гъолъ затянуть гьабизе бегьула мужер зелёнказул вопрос. И гьаниб дощиб выписка из по хозяйственной книги кьунани для оформления документов гӀоло буго гъоб рокъобе газ бачин. Гъоб бачиналъул вопрос буго гьадинабха, гъоб программалда гъоркье кканани, гъоб бачунаги бугонани, ну, гьабсагӀаталда борьба идёт за хӀалтӀи гьабизе чагӀазулха, фирмабазул и так далее. Но нижер организациялъ гьабулеб бугони, нижер щуго строительно-монтажное управление буго, гьел усилить гьаризин гьел кканаха, но гьабичӀонани, гьабго тендерищ букӀунеб, ну, единый оператор руго, финансироватьги гьабулеб, гъоб базе, цинги гъоб гьабизе ихтиярги кьолеб единый оператор по России гӀурцӀун вуго. Вот, гьединлъидал, ну, этот вопрос уже второй. И гьаб бакӀалда дие подчеркнуть гьабизе бокьараб жо буго, хӀебго суалалъулха, гӀемераб суал бачӀана, гьаб телевидениялъул къватӀиве щвалиха, гӀемераб суал бачӀана, гьадинаб, Путиница абунила, жидер рокъо-рокъоги бачине кколин абун. Это вопрос пока исключается, потому что рокъо-рокъо бачине гъоба буго, постановлениялдаги буго, хӀукуматила, до границы земельного участка ин абун. До границы. Рокъой бачиналъул вопрос дополнительно, по-моему, дорабатывается этот вопрос в Думе, рассматривается. БачӀине бегьулеб буго возможный вариант, гьадамада бичӀчӀине къваригӀун буго, малоимущие, цинги доход, многодетные семьи, вот, участники войны, возможно, афганцы и так далее тоже туда подключат, там, венгерцы, церукарал. Вот, и плюс к этому цогиги, ну, гъодинал гьаб социальный незащищенный часть населения, гъоб бесплатно бачине. Щиб жо бесплатно, конкретно абула буго. Труба босун гъобги гуребха. Счётчикалги гъозе росуларо, щиб жо гъозе босун. Единственный буго технологическое присоединение абун. Бесплатно. Гьелъул багьаги буго 2000, гьабсагӀаталда бугеб 760 рублей 61 копеек. Гьеб жо гъоз, например, правительствоялъ гъоб организациязе гӀарацги выделить гьабун, гъоз по списочку добеги кьун, вот это своя процедура там будет, и нижер кассалда гъоб оплатить гьабилаха гъози. А остальные, значит, харжги бугел, минимум, прожиточный минимумалдаса цӀикӀкӀун доходги бугел чагӀи, гъози гъоб букӀине букӀин шакаб жо буго, ну, обнадёжить гьавунги теларо гьадалха. Но вопрос буго, букӀин шакаб жо буго. БукӀине батуларо, скорее всего. Домовладениялда щвезегӀан жидецаго бачине ккола. БичӀчӀана. Например, Хунзахъ халкъ кӀудияб гӀела гурелъул церугеалда цохӀо рядалда лъунаха газопровод. Цинги гӀадамаца жо ккагьазе ккана. Аркаби. Аркаби, я. Гъоб гъожалда щиязевги доб второй линия станция цӀазе бугищ? Нижеца официально хъвамаан, Газпром нижеца кагъат хъвамаан официально чанго сонаце за счёт непредвиденных расходов гьадар улицада дополнительный линия лъейилан. Ну, жаваб жоги банчӀо нижее. Ну, гьагъал арка гьай кӀудияв гъоб жо 8 метралда, 10 метрал арка гьазе кканани, гъобги, гъоб жо иш гъоб щивгун цинги, гъоб арка цинги нужер счёталда гьайде гьуларищ? Гьелъул гьедин гьабизеги, до границы земельного участка, арка вукӀаниги, круг вукӀаниги. Гьагъаб бакӀалда гьоркьоб цониги батанани, газги бачинчӀеб, хӀебго зелёнкаги бугеб, мина доб рахъалъани труба рехизайзе нилъер возможность буго. Гъол аркабиги гьоркье риччан, яги къотӀунаб рахъалъа арка хабалахъ росиларищха? Доб гьаб рахъалсан бугоха нилъер бачун гьечӀищха? Буго. Улицалъул доб рахъалсан арка бачун, бачун, бачун бугелъул хъугъу. Вот, гьанисан батани, нилъеца трубалъе, гьанибги цониги чи в конце, середине где-то надо найти, у кого не газифицированный дом. Вот, и гъоб газифицированный ха лицевой счётги бугеб дом биччаларо, гъол уже момент вычислить гьарулъулха. Гьагъадин домги балагьун, гъобаги гъоб гьабизе рес буго, уже буго. Гъоб рахъалсаги бачинабизеха. Гьедин бакӀал ратанани, пожалуйста, гьабе. Гьел гӀаданзи гъодимачи бокьул гъози жудру кӀалтӀасан дор бачина. Ле вариант. Ну, вариант вуго гъураха, гъоба бачуна. Жуз арка гьел ол гьанна ускусун цугитӀур бечес. Не, гъоб уже схема бахъулеб мехалъ, гъоба букӀине кколеб жо буго, жиб-жиб ворота гьанир рукӀунел, хъалицӀура машина жаниб бачине ккола, ворота бадушиб гьез ккола, гӀемераб проблема ккола гъолха. Но нижер системалда бугеб жо буго, гьадинаб жо проектировщикас, мисалалъе, дир росулъе, километраги, 700 метраги лишний бачун буго, зигзаг гьарун. Сунде буго, чтобы строители деньги получили и проектировщики за протяжённость этого газопровода деньги получили. Вообще недостойный бакӀал, сон дун как раз доб авторский надзор чагӀигун кӀалъала вукӀана, дол диде кӀалъалатӀа. Цо цебе бугеб нух бихьизабун букӀана, а участок буго, а бакӀал бакӀги бан буго, ахги буго, гъутӀбиги лъун буго, а сеткалъул ракьанса бачина, гъол проект бахъилаца, гъол проектировщикун цадахъ букӀана. Босун, босун бакьулъан буго бихьизабунха. Но гъол сунде гьабула жо, чтобы лишняя работа была. Вот прямой улицалъан щегъу газопровод щиб лъолаго, труба лъолаго битӀахъеха. Вот. Ну, мун къватӀиги вачӀун, гъоб проект гьабулеб мехалъ дир абаалъан арка бихьизейин он и так далее, я бихьизавла, бихьизавла. Щайгурелъул метерсикъал. ХӀалтӀи букӀинарищха, долъи бачун чӀвазеха. Да. Вот чтобы они тоже лишние рубли получили. Ну, политика буго гъодинаб, цинги, ну, зарабатывание денег. Вот гьелъул бугеб вопрос бачӀунха. Нижер ва, например, гьаб кӀалада руго рукъдал, ва ахада руго кугӀа уже жанрахъ рукъдал. Здесь босун улица хилаха полностью гъой щвезегӀан. Зеленку, зеленку гьетӀан лъеха. Гъосул зеленкаги гьайзел, гъосул зеленкаги. Ва улицада хилаха прямой гӀадамал рукъдал гьечӀониги бачине. Ну, гъобе газопровод дорахъалде бачӀараб бакӀал вухун гьечӀищ? ГьечӀо, дошин бачӀараб гьечӀо. Доб, соли, гьаб рахъа доби, гъожолда, гьада машгидал нахъа къадасан це гьечӀо нижер. Мадраса бугин нахъа рахъалсан це. Дица гьада рахъа олив. Гьеб рахъа олив, дица гьаб рахъа олив. Нухахъ нанчӀалихъун. Гьаб нухалъулищ? Гьаб хъалар. Нухалъу. Гьаб рахъа друго, бакӀалда, кьода тӀаса, буги бакӀалда, заправка бугар, ва тӀаса уже рукълал гьавна гунижер, гъобе щведан газетӀо доб улицарсан. Доба гьадин жо буго, дун. ГӀадамал уже там живут. Дун гьавкъана. Даже ночевал я там. Доба шкаф билъун буго. Доба газги бачун буго цо-цо. Дуц олахъо гьаб рахъого бицӀанила. Доля гьаб рахъа доля доб цӀадай оне, докей оне. Гур, доб гур. Это ТӀагьахъи микрорайон. Спуск гьечӀи цо мойка гьугак. А заправка до тӀаса кӀодугас. Це мусорный жо къарал гьада цебергус кугӀар дал. Жанир рахъа. Регистрированный гьечӀониги гъубе, лалаб кафеялцесан гъубе труба ине вугури. Ну, цо определённый час бачун. Кунак гьечӀищ? Кунак инан цо, Годекан. Четыре, годекан иш гъубе. А, бугу. Агъада цебесан труба ина вугу. Бугу. Гъолде привязать гьабе хали дальше. Дова нахъа руги цо чиязе. Нахъа руги, гъолде привязать гьайна вугу. И здесь же бачӀина вуго, имаминаб дахадун, уже росабалъ руго авал машгидал, квер кьолеб бакӀал. Вот. ГьабсагӀаталда кутакалда кӀудияб внимание буго машгидазе, кӀудияб машгидазе обязательно букӀине ккола, документалги гьаризе ккола, жоги гьаризе ккола. Вот цо батӀа-батӀайса, вот, нижеса отключениялги гьаризе ккани, вот, талалги гьаризе ккани, гаргад гӀемераб хабар бижуллъугъун вокруг ислама и так далее, один чай ругила, нуж туда-сюда, инал бижулгъунха. Бижила рехӀалалда, обязательно центральный машгид в каждом селе должно быть законно газифицирован. А авал машгидазда гьечӀищ? Мадугьал садхъай гъобал, частный, частный, садхъай, частный, частный, так частное домовладение и квер кьолеб бакӀалги. То тӀануси, дун зигаралъ вукӀана цевесан кьелъичӀеб Русланил гьелъад хвараб мехалъ. Ну, лъуба буго, ракьулъа мачун буго, цинги кафелал гъоркьан бачун, ну, хорошо. Допустим, это схематически оформить гьезе бегьилелъулха. Но просто бокьарчиясго гъолого глава гурищ лъазул. Туда тӀадхъа, яги цоги лъугьас угичияс тӀадхъазихъан, Вот выписка из по хозяйственной книге на это самое обязательно узаконить гьечӀого бегьуларо. ЭтӀер рачӀинеги рачӀун, квер кьолеб бакӀин щибали авал машгьидин абун. Цо чиясда кӀиго лицевой счет бегьулищ мункӀалъалда? Цо чиясда. Росасда кӀи-кӀиялда яха. Бегьуларо. КӀиялда. Цо хозяйство кӀиго чияс. Цо участокалда кӀиго мина бугони бегьу. Отдельно бачунги бугони. БатӀа-батӀаги бачун. Квер кьун буго, допустим, кинаб вариант гьаби? Ну, хъизан, цоги бокьараб хъизан тӀаде гьабила, цо гӀарац машгьидалсан кьолелъул бугеб. По большому счёту, гӀисинаб росалъ особо проблема нилъерилъул ккеларо, но Хунзахъ КъурахӀму букӀине йиго гьелъул проблема. Щай унани кигӀан генплан лъугӀун букӀинчӀониги, и так рикьун участокалги руго, гьал лъигъул кьурел кьури чагӀазда обязательно зелёнка гьайзеха, кто в начале, кто в конце улицы. Гьеб жо гьабичӀони нилъее гьабсагӀат уже до 2023 года гьаб жо, худа жо лъагӀелги бащдаб, гурищ, по большому счёту. Гьел тӀаса хадуб я букӀина программа, я букӀина. Не, программа гьабсагӀаталда, ну, дирго мнение буго, выборал вугелъул. Это же, значит, предложение и инициатива «Единой России», и Путин его поддержал, потому что гьесул партия бугелъул гъобха. Метерисхъалъ, ну, мы не знаем, это хӀукумат нилъеда лъала, къвакӀараб гьалдаса отказ бегьулеб бегьулаха. Всё равно недобор и так далее букӀинеги бегьула, но это уже нилъер шанс буго гьабсагӀаталда. Гъоб гьадин буго гъобха. Например, гьанир рукӀарацаги, дур рукӀа, цогиял рукӀацаги, гьанир ругел ТӀалхӀат вукӀа. РачӀуна гъол чагӀи, гьаб росаде газифицировать гьабун бахъун бугин, нужер гьанивги положениеги бицинца нужеха. Вот, бахъун бугила, гьалила документал, акт приёмкал, подпись гьабина. Цоял кӀалъала, цоял щиб гьабула, нилъер Дагъистан бугелъулха, место кинабго чи менталитет. Честный Дагестан, цингиги гьабулаго подпись. Вораги гьарулаго приёмкалде. Дида Гумбеталда гьедин батана, даже Ростехнадзоралъулги председатель комиссиял подпись гьечӀого, анцӀил-къванцӀалалъ мехалда, кколей гӀарацги босун, акт приёмкиги, кинаб уже пропускать гьабун батана, гӀарац босун батана гъобаха. Ну, пришлось побегать, поработать над ним, 2 километраги, росу чӀани 400 метраги доработать гьабизалаха через 6 лет. Ну, дир инициативалда букӀана, долгоецун абулеб гуро, и с поддержкой администрации и так далее, гьелъул гьабуна гъобаха. Гъодинан гьанибги бугеб. Нужер гьаниб бугеб ситуация буго, гьаб къватӀирищ гьаб, гьаб рахъ принимать гьабун бугеб. Это уже узаконено. Гъоркье, это не принятие газопровода ещё. Гьале гьабсагӀаталда хӀадурулеб буго гъолъул исполнительный технический документацияги, но, однако, нилъер гьабсагӀаталда рес бугеб жо буго, гъоб рахъалда ругел чагӀаца газ бачун бугелъул уже. Приняли, не приняли, не имеет значения, газифицировано это, по чьей-то инициативе, значит, ну, гӀадамазеги, конечно, тӀасалда, тӀасарахъалда, газ бухӀул цоял гъоркье тӀаде вала, гъолги данде кколарин, гьун пикру гьун батила гъобха вопрос буго, гъодинаб рукӀунлъулха, гъоб принимать гьабула кин, например, Гумбетал доб нижер мехалда росулъ 2 километрги 400-ги ккун батани, нужер Хунзахъ гӀадар росулъ 4 километрги 600-ги ккун батула гъобха. Вот это гьаб бакӀалда работать лъазе ккола, нилъеда бажаризе ккола. Как можно больше, как можно больше. Срокал, я думаю, 21 сентябрин амулъулха, ТӀалхӀатица первый нижеда гьелъул гъозги аматизе гьула запасом времени. Так что, ну, постарайтесь к этому сроку, где-то хотя бы до 15 сентября, вот этот вопрос уложить. ГьабсагӀаталда нужер районалъул газификациялъул бугеб положение щай, дида гьоркьалеб щай гурелъул, дун вуго технадзор по строящимся объектам Хунзахского, Гумбетовского, Унцукульского и Гергебильского района. Имеется в виду контроль строительства. Ну, в общем, дица подпись гьабичӀого Питералда гьабуларо гьабсагӀаталда, потому что я технадзор от, это самое, эксплуатирующей организации. Первый подпись дица гьабизе ккола документалъ. ХутӀани гала дальше гьабулар. Гьединлъидал дида бугеб положение лъала, 22-й годалъ байбихьизе буго Харахинский зоналде унеб газопроводалде. Вот уже проект киналго хӀадурун вуго. Ну, хотя бы, ну, середина 22-го года, гьаб сон биун, 22-й года гъоба строительство байбихьизе буго. ГьабсагӀаталда ралел ругел бан лъугӀараб, бачун лъугӀараб нужер буго Сивухъ, Шатада, цингиги доб цебе буго Росичиш, дубасан газопровод уже почти принятый, можно считать. ТӀадегӀлъувалде внутрипоселковый сетал разе байбихьизин ун буго гьабсагӀаталда планалда. Доба жаниб бачинеха. Ну, жаниб бачаралса, это легче вообще, рокъо-рокъо бачине газги кьезе. Но в данный момент уже этот объект подписанный, межпоселковый газопровод. Цингиги, ну, готовый, гьабсагӀаталда нижеца гъо заявка бачӀарабго, обрезка гьабизе ккола, лъоб газопроводалда, лъоб гӀахьалчӀелъул биунеб газопроводалда ишха ТӀанусисан гъоркье бачӀунеб. ТӀанусисан гъоркье бачӀунеб до развилки хаде, дица абураб бакӀалда щвезегӀан бачӀунеб газопровод уже оплачиватьги гьабун буго нижер хӀалтӀи, 11-абилеб августалда гьес чӀезабизе буго, чӀезабураго обрезкаги гьабун, жаниб газ биччан, кран рагьулеб хӀалда тезе буго нижеца. Дальше инаб буго гьабсагӀаталда тӀадбараб строительство ГьоцӀалъе унеб газопроводалда, Кеничуталъ. Лъоба обрезка гьабизе буго, цингиги гьениб уже где-то процентов 70 хӀалтӀу лъугӀун буго. Гъоба ункъо росу, да, почти щуго росуялъе, и ахъехунги беткалъелеб батила, гъобасан гъоркье тӀаде иш бачӀинебали дида точно лъаларо. Пока строительство инаб буго, и ежемесячно доба заказчикасулги, подрядчикасулги технадзоралда тун цадахъ жиб точкалдаги щун, нижеца контроль ккунги буго, и гъозасан требовать гьабулаги буго. Очень трудных условиях инаб буго газопровод, буго гьеб гъоркье унеб газопровод, ГьоцӀалъе унеб. Цингиги гьанисан гӀебеде дуре батӀайтисан квешечӀо. Гъораци гъоркье кьурабиги, цинги кӀалалги ругел бакӀал буго. Ну, проект бахъун буго, по проекту ине буго, гьединан нужер районалъул до 26-го года межпоселковыйги и сколько успеем, внутрипоселковыйги газопроводал лъугӀинабизин ун программалда гъоркье ккун буго. Агъал исанайищ ругел, МухӀаммад, агъал ЧӀондокь, Байкь, Гъунохъ, илгъулги тӀаса исанлъищ ругел? Гъолъул дида точноги абизе кӀоларо. Но гъолъул гьадин жо буго, в основном инициатива должна исходить от вас, Нужеца бомбить гьабизе ккола правительствоги, Газпромги, цингиги, ну, он правильно делает, такой должен быть глава. ТӀадчӀечӀони, гьаб кабинеталъ, гьаб кабинеталъ щвелде, нилъеца бицараб жо гъура ругел чагӀазда кӀочоно. Там должно быть каждодневное, еженедельное напоминание, на какой стадии, как. И дунги администрациялъ хӀалтӀулаго чи вилълъунха, нужерги вукӀин ккола, ТӀалхӀатихъ вас кьижи тезе бегьуларо по вопросам сёл. Цингиги лъаниги лъинчӀониги доб лъин тӀинкӀараб мехалъ гьаракь ахъулин гьавулелъулха. Нижер цоясда амма дуца гӀемер гӀарза сен хъвалеб хӀажинараб мехалъ, хъвала-хъвала бугин, цо жо лъугьунев гъолъулин абун. Вот гьединлъидал гьеб вопрос бугоха, динан дида лъалеб бакӀалъаницин уже озвучить гьабуна нужер гьанив районалда бугеб положение. Вот. Лъабабилебги босун букӀана цо суалха, динаб, нужер комбитпредприятиязул, ну, гӀадамазулги букӀуна договор бедегуинабун, внутри газового оборудованиялъе обслуживание гьабизе ккола по закону жиб-жиб соналъ цо сонухъалъ. Гьеб буго процедура оплачиваемая росулъги. Гъолъул церего гьарурал гъол документал жаниз сдавать гьолеца гьарурал договорги рукӀуна гъолха. Ну, цониги рахъалъул гъолде дандечӀараб щиб гьечӀонани пролонгировать гьабун, имеется в виду, дальше продолжение букӀуна, гъолъул лъабго соналъ букӀуна действующий договор, гьабуги дальше автоматически уна. Или гьаб заманалъ нижер цо рачӀарал хӀалтӀухъаби нахъе ун щай гъоб гӀадамалгун кӀалъазе кколел, гъоб гӀадамазде бичӀчӀун гьечӀелъулха. Это ради без кӀиго нугӀ телевидениялда выступать гьавун, объяснить гьавунги букӀана гъоб. Вот гьаниб цо дагьал хӀалтӀизе гъира буго лъимал, дир руго щунха цо кӀиго тӀаде, цо кӀиго, цо чи тӀаде восиги ракӀалда буго, цо анкьалъ ора, цо анкьалъ гьариниги. Нужер росул чагӀаде абигъанин бегьулеб батаниха. Гьениб бачӀун жо буго ради ихнего самого. Ну, щиб хӀалтӀи кколеб? Гьале газопровод инаб буго, гъоб кран букӀунарищ гьаниб цебесеб лъураб? Гьаб кран обслуживать гьабизе ккола. Гъоб букӀун цо-цо биччалеб, цо-цо къазе кӀолареб, рагьизе кӀолареб. Нижер чагӀаца рачӀаниги рачӀун, гъолда смазкаги гьабун, АскӀов хозяинги вукӀаго, бихьизабиз ккола гъохъа, гьале хӀалтӀула буго дураб, утечкаги гьечӀо. Дальше буго гьаб щиб сварка гьабураб бакӀ. Сварка гьабураб бакӀалъуги тӀаде гъов мыльный растворги тӀун проверка гьабулаго, счётчик и так далее. Дальше до газовой печки, до котла или до УГОПа ине ккола. Гьалалъул жиб-жиб стыкалъул. 10 стыкалъул буго 76 рублей 20 копеек щвабалиха. 10 стык обслуживать гьабун букӀуна гъохъ. Дица мисал бачуна жо. Гъо прейскурант букӀуна гъозухъ кодоб. Гьагъаб цониги бакӀ гьоркьобе биччанани, гьагъалъухъ гӀарац кьогинаб гӀадамасде. Дун вачӀаниги вачӀун, дун вуго гьабулеб хӀалтӀухъ мисалалъеха. Дица цониги гьеб жо гьабичӀунани, цебе анлънус-анкьнус гьурщутӀиялъун гьабунин гьабулев вукӀун вуго. Вот дица суал лъун буго, обязательно эти люди должны прийти, цингиги халги гьабун, гъочиги убедить гьавун, что это всё исправно. Гъосухъе кьолеб квитанцияги букӀуна, гъосухъе хъвалеб договорги букӀуна, гъочасухъе кьолеб акт выполненных работги букӀуна, гьасухъе подписать гьабулеб. Гьеб жо гьечӀого, гъурущ кьогинабиз ккола гӀадамазда, амма гьабичӀони, нижеца уведомление битӀуна участка, через 20 дней мы имеем право, полное законное право отключить этого человека. Газалъ. Гъоба хъванги буго, договоралда буго, чамаликун хъо бугебали, кӀиабилеб страницалда буго, гъоба хъван буго, прямо. Если он отказывается, значит, допустить и оплачивать, значит, гьавачи нижер ихтияр буго хъватӀизе. Утечказул вопрос. Гьениб как один жо кканани дополнительно ха. ХӀалтӀухъаби рикӀкӀилаха нужер гъо къачӀаз гъозиеха. Они же оплатили, гъозали оплатить гьабун буго гъоб хӀалтӀухъа. Дополнительно абураб хӀалтӀухъеха, цо сложный хӀалтӀи бугони, это тоже надо оплатить тем же путём, актги хъван, цинги, ну, если бачӀинаха 100 рублей, 50 рублей. Нижеда администрация лъибилалда оха нужер занимать гьабураб бакӀ. Нижер гьечӀо. Это не наша организация, это частная организация. Росалъги рачӀуна гьагъал гӀадамал, Хунзахъ гуриха, росалъги рачӀуна, постоянно рачӀуна гӀадамал рукӀуна, гьагъал гӀадамалги гъова рукӀунаро, телефон кӀалъан, телефон кодой росуларо, гьел гьеб. ВечӀураб кагътал цози щун, цози щун. Кодой щуларо рукӀун гъола. Гъо бугеб положение дица бицина, дихъе гъоба бугеб гьабсагӀаталда цебе букӀарав чиясда цӀасалха дица, дун на его место пришёл, яги гьеб документациял прямо сдача гьабун гьечӀо. ГьечӀониги, дица гъозде гьавун букӀана, нужехъе чагӀи рачӀанани, уже хӀадурарал лицевой счёт рагьаралха документазул специальный журналги гьабун, нецаца цо реестралъув хӀунчи рахъун гьалъулха. Гьабги-гьабги документ духъе лъугьине подписани зулого, гъосда даже номерал хъван, число хъван документазул. Гьадаб журналда подписки гьабун кьин гъозухъе, нижехъе архив букӀин ккола гъолъул. Второй экземпляр этих документов у нас должны лежать, нижер архивалда. Вот, гьеб жо гьабинаб букӀана гъозде, ну, уже дида гъос сон вихьана гьев вастова. Матасде гьанукъан дун, цо чагӀиги рачӀун, дова вихьана, дос абуна, гъобадила цо колхозалъул дун гъобеги вачӀун, опечатать гьаниж гъо бугеб, щиб гъо бугебали, гьел документал къватӀир росизе рес ккола чӀели жидер. Вот. Гъоз гӀадамал просто заблуждение вводят, уже газификациялдаги заниматься гьабун ратана гъорха, хотя это вопрос с нами не согласованный, нецаца приостановить гьабуна гъозул хӀалтӀи. Вот, гьединлъидал гӀадамазде абиз кколаха, гъура руго гьадинаб ситуациябиха, документал гъуре кьечӀого, гӀарац босун, вот, гӀемер руго. ГӀемер руго. Гьел нижехъеги гъуре бетӀер унтизабун дица дихъе кьун букӀанищ, гьечӀо дида гъуре чӀаланха, идите, разбирайтесь. Дун гьанив вачӀарабго, дун лъалев ватила гьез, вот, дошиб вопрос оплаты. Дица уменьшить гьабуна Хунзахъ где-то 5600 тысяч гъобали, и Гергебилалда 7000. Если чахъа ушинарас ва бегьуларо гьанилъ бусурбаби ругелъул, так же нельзя тоже. А Хунзахъ линию на 7000, да, яги албетин. Они букӀана 19700, гъуба букӀана 21400. Они 28 бахун букӀана. 28 бахун букӀана гъоб, вместе с материалом и так далее. Там хӀалтӀиги кинабго. Ну, гьабсагӀатги. Чисто, чисто документал гьарун, гьала пакет документал гьабун, гъоз босула букӀана, гьаниб 19700 батана, гъоба 21400. Дица гъоба бугеб начальстволъул киназулго согласоватьги гьабун, гьеб гьабсагӀаталда бугеб багьа буго 14500. Даже дица гьаб цо гьаниб выявить гьабун букӀараб, бикъуларо букӀараб чагӀазе амнистияцин бегьицин бегьуларо гьазул телевидениялдасан, Объявитьги гьабун, амнистия 1 марта рачӀайин дица ил документал оформить гьарилин буго, гӀемерав чи вачӀун, гьебги гьабун нижеца щайгурелъул, ракӀалде кканаха бикъараб жо бутеха. Успели они это всё. А в дальнейшем, чтобы бикъичӀого инаха. Ну да. Гъодинан цо дагьаб душиб абунаха, так как-то надо поступать. ГьабсагӀаталдеги абула буго, нижеца гъол сон къотӀана цо чи. Соединить гьабуна несанкционное подключение, усатӀа от 10 до 15 штраф лъола, административное делоги гьабула, судимыйги вукӀуна гъо. Гъоза бичӀчӀун гьечӀого гӀадамаса, жакъа дун судимый вугонани, жакъа цоги хӀалтӀуе ккелин кканани, обязательно хал гьабула лъималазул и так далее, бугищ судимость, эбел-инсул, близкий родственник мун автобиографиялъ. Гъо судимый ратанани, там уже проблема вукӀуна гъозул. Даже армиялда росицин вопрос так стоит. Поэтому не надо этого допускать. ГьабсагӀаталда буго. Метер къватӀайзе бегьула, гьадинаб восстановлениеги кьун, бахъила данный раз. Или лъола Москвалда 1 500 000, 1 200 000 кьун гӀадамал руго, кӀиги сон газги бачинчӀого. 12-метровый улицалсан аркаги лъечӀого. Нилъераниги баккизе бегьула гъодиналго организация, поэтому пока есть возможность, пускай идут, оформляют, узаконивают свои эти. Ну, гьанчи обратиться в с документами кому подойти? Хайбулаев МухӀаммадин, он дол отопление вуго нилъер гьанив представитель. Цебе букӀана гъоб гьадинаб, нижеца реестрги гьабун, списокги бахъун, гъол документал лъезеги лъун, гъоре абонентский пунктал кьола гъоз лицевой счет рагьизе. Лицевой счет рагьиялъулги дица нужее разъяснение кьела, щай гъол къватӀула ругел, гьанже уже цӀияб регламенталда рекъон гъоб ихтияр кьола гьечӀо. Каждый жакъаги дица лъабго чи гъой витӀана, щуго документал уже подписать гьарун, вачӀарго витӀин гъурилаган дова МухӀаммад хӀетана дураха. Вопрос вачӀунеб буго гъоба, гъол гӀадамазе гьаниса гъоре хьвадичӀого рукӀине кьола, гьанже босула гьечӀо. Пускай каждый идёт, пишет заявление, они каргабище зандун, ну, бечедахъа гъозул, уже гьанже зан гъумукӀан жедал гьабизе. Гъозулги буго гьадинаб положение, жакъа нужер Хунзахский районалъул 10 росулъ цо контролёр буго. Гьев контролёрас гьайзе ккола инвентаризация, гьев контролёрас проверка гьайзе ккола счётчикалъул, оплаталъул и так далее. И плюс к этому гьебго дощиб, ну, гьечӀо гъобасан кьолеб хӀалтӀухъаби, Хунзахъ гъоб КӀикӀуниги, Докибги, Харлабиги нужер гьаниб буго 1780 абонент, уже узаконенный гъобаги, гуре, 1300 хадуб гъоба кӀиябго росулъ 1700. Нужер 10 росулъ гьедин буго, гъозул кӀиго росулъ буго гьединан. Вот гьединлъидал ва кӀиго контролёр руго, хӀалтӀухъаби гӀоларого. Ва яги оператор успевать гьавула гьечӀо къода жаниб щуго цо рагьизеха. А там с учётом гъо нилъеца бицараб цере рукӀарал гъол жеги доходить гьечӀеб документалгун 300, 400, 500 документал лежат. Вот. Гъураб батула буго кагъат цингиги просроченный, справка и так далее. Ну, гьединаб проблемаби руго. Но дида цо рахъ ккола, например, дун анани, нилъер къайдало или гьеб жани нижер гъоба дид лъалеб бакӀалъан исключается. Городалда гъоб дун жугун гьабизалухъе, рагьизалухъе. Или по закону тӀалабулев чи вукӀуна цо. Ну, жив-жив чи анани гъоб лъикӀав. Метерис хъвалъ. Нуца рукӀана документал, нуца тунили щайгурелъул рагьуларга нижеда дакӀанцӀалса иш, нижер бетӀергьанлъиялса. Нижеца нижер рутӀа даже оформление документов узаконить гьарун гъорекьоларо. Нижер гьечӀо. Кир? БатӀайчӀо. А, цӀалуги. Администрация гьечӀо, клуб гьечӀо, ФАП гьечӀо. Пожалуйста. Никаких проблем. Ну, цоги гьадин. Гьез заявкаги хӀадураб, нужерго правоустанавливающий документалги, цин проекти, справка о технической возможности кьела, договор ведения диргун гьабила, хутӀараб документал гьарулеб бакӀалде, хехго гьарулеб куцги гьабила, Махачкала. Ну, ФАПалъул зелёнка есть. Гъози бачун ятиларха? Бачун, щай бачунареб. ФАПалъул зелёнка бугонани через это самое Министерство здравоохранения. Через районную больницу. Я. Нижер, значит, администрация бачин ккани, гъолъул багьа кигӀан букӀа документы? Ну, багьа гъолъул теплотехнической расчётки проектги бахъун гъолда рекъон гьабула. Гъо буго комбыт предприятие, ну, бытовой, гьал частниказ бани букӀунаро. Гьеб киналго документал кинаб жоги гьабула, гъоба нижер центральное управлениялда буго специальный чагӀи, гъоб гьабизе тараб. А так приблизительно кигӀан кколеб бугеб? Ну, приблизительно проект, теплотехнический расчёт и так далее, вот от 40 до 70, до 80, в зависимости от здания. Квадратов 30, наверное. Да. 70 тысяч. 70 тысяч? Да. Да, да, да. Там теплотехнический расчёт где-то 15-16 тысяч выходит. Проекталъулги букӀуна около 5 тысяч вацинги. Ну, вот так. Нижер руго лицевой счётал рагъун. ГӀадамаз документал щун гьечӀо. Никаких. БатӀайчӀищ? Кинал документал щун гьечӀо? Щун гьечӀо, у нас ничего нету. Кисан, например, у меня. Вопрос буго, чамали годалъ бачараб газалъул лицевой счёт рагъун? Вот 18-го, 19-го. Документал кьун жани. Гьале гьаб авлия частная организация. Ну вот, лично дица щвезун гӀадамазухъе ракӀарун. Гьале. Жиги дихъ къарусу документал щвечӀо. Первый экземпляр этих документов должна храниться до конца жизни, гьалчагӀазухъ букӀине ккола. Гьениб руго документал. Гьаниб. Это 19-й год до ноября месяца гьабурал, жаниб кьурал лицевой счётал рагъарал документал рукӀине ккола гьанир. Нагагь гьанир ратичӀонани, гьеб буго дун вачӀаралса ахъра реестралда ругелха. Это бекӀалъазаб буго. Дуца 11 августалъ отключить гьайзе вилги рейсилан. Да, да. Гьанже ас хъаматани, доб гӀабада кумар авария рихьичӀищ гьанлъеда. Доб задвижка босун буго за 19 тысяч рублей, гьадаб росу рагӀалда установить гьайзе. Гьанже гьеб отключить гьабур къоялъ БичӀчӀана. Нижее кумек щоларищ? Щола. Щоба, нижеца бресканизе буго ГРС-алдаги. Добе инавги, Сивухъе и так далее, добе газ биччасаха. Нижеца бреска дошиб, доб аэродромал ругел церекъа ункъо, масун-масан гӀодобе бортун батана доб гьетӀула. Дица сон чайги ритӀана церекъа, 2000 гурущги тун, гьаниса кран ккун, лъуна, уже закрепить гьабун, укрепить гьабун лъунха. Лъобаги руго цо стойка бичӀчӀазе бакӀ. Нижер запланированный хӀалтӀабиги руго, дица Руслан гьарун тӀаде дополнительно привлекать гьавун. Ну, Руслан нужехъеги витӀун, Руслан гьаризеги гьарун. Вот. Уже безопасность доб бихьизабулеб гуро доб проекталаха. Нехеца доба уголалде лъечӀищ гьасул? Нужер. Обязательно лъунани доб кутакал лъикӀаб буго, поможем. Гьесул планалде босила доб, дуцаги гъоб, дагьал кумек гьезе чагӀи. Нужерго ратани сварщик гьелищ, дица гьелде бекъанщи. Ну, доба буго гьадин суалха, доба кореннойги и так далее, душевалги гьаризе кканани, цингиги доб труба цоцазда ккезе захӀматаб жо буго доб. Доб гьабулеб расул ккана Хунзахъ лъим бачине, гъобги бачине. Давай. Помощь, цо къалда жани гъоб биккулищ, радал отключать гьабулаха ичӀго-анцӀго, къаси щугоялде биччай лахӀдала газха. Вот. Гъодина кумек бугони, гъодина къвалца душиб гьезие бегьулаха. МухӀаммад, цогиги, пользуясь случаем, мегахъ. Гьаниб жугьа МухӀаммадида бихьун батила гъосда, гьала, тукада цеве вуго нижер гьаб худи трубал далун, гъоркьа сбиватун ккеаралде, гъолжалги рутӀагӀуна гъас стойкай. Гьаниб акарул репост тукан мугараги. Гьагъаб жо борту анани, 10 гудалда бахуна гьагъаб жо. Гьагъаб жолъи цо гъоркь кӀиго стойка гьаги чӀвазе, ширес кколеб. Населениедеги. Журналистан къватӀивани батаниха, важацал монтировать гьавулелъулха. Населениялдаги гьарин къваригӀун буго, кутакалда лъикӀ инаб буго гьеб процесс, дица цебесеб выступлениялда абураб гьари, тӀубалаб буго гӀадамацаги, нужедагиха, главаздаги. Нужеда малейший бакӀалда улицалъан инабго махӀ чӀванани газалъул, сразу кӀалъай нижеде. Вот, нижеца информацияги дошиб гьабила, и постараемся в ближайшее время это устранить. Гьаризеги гьарун нижеца гӀемерал гьанир кӀалъара гӀадамал жалго кӀалъана. Дида смело абизе кӀола, цо кӀиго шкафалда гурони нижер гьаниб Хунзахский районалда утечка гьечӀо. Гьеца тезеги течӀо гьеб. Вот. Гьединлъидал гьеб утечказул вопрос гьеб жо цӀакъ дошиб гьабураб жо буго. Бокьарахъа цӀидина лъималас гъусинна цӀакъ хъванани цӀа рекӀине бегьулеб, бокьараб случай ккезе бегьулеб жо буго. Гьединлъидал гьеб махӀ чӀвананиха, хӀалтӀуде рачӀинаго, рокъоре инаго, яги рокъов жанив жив-живасулха, где-то, если что есть, пожалуйста, нижеда лъазабе, нижеца цо Информацияги бакӀарун. Здесь повреждениялги рукӀун, гьале ТӀалхӀатица гьадаб, абаатла кӀиго стойкалса гъоркь хъущтӀун буго и так далее, и так далее. Нижеда цо хӀалтӀухъанасда гьанив вугес лесаси щун бажавуларо. Ил гӀадамазда гьарун буго, бугеб бакӀалда, гьаб улицалда, гьаб бакӀалда, гьаб домалда аскӀоб буго лядядина повреждение, там машина тункула цинги, цоги-цоги бокьараб ккезе бегьула трубалдаха. Вот. Лъимал тӀаде харун, доб къалбар штиралса борчӀун букӀуна, гъодинайсин векъин жо хозяинаца бегьила гъубаха. Но вопрос буго, нижехъе информация бачӀани, неца оперативно реагировать гьабизе бугелъул. Гъодина къваридаб улицаби ругелъул, гьав водительзаби тӀайизе ккола, особенно большегрузный цинги, самосвалал и так далее, КамАЗал гъодина улицалъа рачун мехалъ, газалдехун хъвараб жо, это очень опасный жо буго. Ну да. Вот. Нижер хӀалтӀи гьабула вуго. Гьаниб ккана чанги случай вуго. Уже сбивать. Камугну сазул машина, КамАЗал къазол харил цӀура, гьеб абул къазол гьел къвадра хъулухъ гьел. Не рассчитать гьечӀо хоб гьениги гьадаб. Рассчитать гьабихъали, габариталги цӀуне бихьулищ, лъабго нухалъ, лъаб центральный улицалдаги лъабго арканица къачӀалаха. КъачӀазе бегьизего бегьуларо бугони, добро кьезе ккана, щайгурелъул бедалага ватула гъошакӀарги, къокъо жого лъимерги бугев, цинги щибги бугев, нижеца гъо по полной программе решали, мисалалъе, ГӀобода букӀараб доб 217 ша вахун букӀа. Бедолагас цеги гьома бачилех машина. Ие. Жожесул гьезив кӀуни цеги гьечӀун бачилех уста, гъуздухъе бахъизе ккола батӀалъи. Гъо бахъизе ккола, хано гьединги букӀунарухъан. Цеги. Цараргалъи гурелъулха, чагӀи рачӀун ругел кӀварав кумек гьабичӀедал, досул доб, ему это обошлось где-то 20 тысяч, 22 тысячи гьабулаха, нижеца гьабизе бегьизе бегьуларо. Ну, потеря газа, знаешь, нижер разбалансал гьабулеб жо буго. Бажалараб бетани бачинчӀо тиос машина.